Bw'abaho mbe soko. Soko. Namakibuzo. Wowe bimeze gute soko? Yashaje. Ayareka n'amabanga buzuku. Desire. N'amabanga. None rega mugabo, aha naho twabaye abasitari, jega numva shoje man. Siwe wenyine ngaha naje kaba. Sogo natubwire amakuru neza na neza. Oya, reka abana, reka abana, ubu ni ingorane. Ubu ni ingorane. Kegere abantu ba kera barakunda kuvuga amajambo y'umutima. Je ndiko ndaraba inzara ihari ubu, nkagereranya n'imyimbu twari dufise mu myaka iheze. Ni ingorane. Ndiko ndaraba imyimbu dufise ubu, nkagereranya niyo twimbura mw'ico gihe. Desire, wewe wumva kuko uyu ni sogo. Ubu ni ingorane. Ah, twe gusa sogo urabona Nanje twarabaye nayabanze. abasitari. Nayabanze Gusa urabona kabisa. nyene inzara rigora. Yo sha, noba ndakobesha naho nibuka neza gusa ku muzo w'abazungu nariho. Wariho. Yo reka ndababona ko ndababwira ati inzara nibeho, nibyo twebwe twirira inyama z'imbogo z'ibiki. Bwamwe nta nizo muzi. Sogo. Ndababwire buzo mwubaha buzo ababasumba. Je ndakubaha, je ndakubaha. Naje ndamwubaha kweri sogo. Urabibona sogo nawe. Reka Urabibona. ndabacira agace. Harageze igihe twimbura bigakomera. Ngo n'uburo. Hariho umuntu ahantu haraha je numvise avuga ngo kera ngo vyarashiga ngo ivyimburwa ngo mukavyita yandi amazina. Sha, ntubeshe, naje naravyumvise. Rahira. Yego kweri. Sogo, tubwire. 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 Buzuko. Yego. Reka ndabibabwire. Tuyabange. Amateke n'ico gihe twarimbura tukimburira mu kinogo. Ni ukuvuga yo yari amateke Yari nyene, amateke. bavyita amateke. Oya, umva ko agahembo kari kenshi twayita amabeteri ya nyumba kumi. Amabeteri ya N'igiciro nyumba bagezeko. kumi. None ubu nayange. Reka n'amabanga. Iryo joro agiye kuyasoma natanga igikundiro rigaragara. Uvuze amateke mwayita Amabeteri ya nyumba kumi. Reka. Ngo none yaba ameze yaraye nyene yatubona Ayo mateke umunye. nyene tuzi. Vyaba bimeze gute neza na neza? Yari menshi kubera ko Wari wabyo. twarayimbura tukaba tuyashira turiko turama twashi tuyimbira mu kinogo, umukubi nawo. Imbabarira reka. Ngo ni pande. Pande pande jile. Pande tatu. Na witi. Oya, pande tatu. Pande tatu yine ntayaba. Oya. Mbiri naho. Kubera ko twita pande tatu twaragayimbura ibikubi, nta nawe nta n'umuntu yarabikiraba. Ntimwabiraba mwacaho umurengano uko nyene. Ubikoresha None munsi amayuni twazikira mu Gusa mwarabiraba ntimwabirya. Ubigiki yari pande Reka tatu. Mwari siko murenze mwari so. mwarabyutse Niyo mpamvu- nubwo atabirato ufise. Niyo mpamvu ndababwira ati mwebwe ntimuzogira aho tugeze. Oya, ivyo vyovyo ntibizoshoboka. Umuceri yari ngorane umagiye ibimonyo. Reka ndetse yemere siko sinamutahura neza. Reka je namubwiye turamwubaha kandi abo urabona ko twabaye abasitari aho twabanje Emwe, kwiyegereza abasitari bo abasogo, uyu sogo yubahwe. Sogo. Asha. Kandi ahejeje kutubwira ngo mbenga amateke ngo bayite Amabeteri ya nyumba. Amabeteri ya nyumba kumi. Niko None sogo ubu ubona vyaheze gute, vyagenze gute neza na neza, canke nimwe mwayacomye mukayarya? Ndacabikubwira. Ni ngorane mw'iki gihe. Ntuze amateke twita amabeteri ya nyumba kumi. Umukubi nawo pande umukubi tatu. Pande tatu, amavoka yarajenjera hamwe n'imbwa itayarya. Reka sogo, twe tumaze tuyaha kubona n'irindi vyabuze. zina. Niyo mpamvu ubona dusigaye twambara izi style izi. Urazibona izi? Niyo mpamvu none amateke Ndumva urumva kera Reka. vyari vyinshi. Amavoka bisanzwe. yaranendera gushika hasi n'imbwa ntizayarya. Ibijumbu navyo mwavyita Gutine ya mavoka tuyita ibitwenza ngurube. Burya ingurube cyangwa Zaratwenga nyene zigaseka fresh. Kubw'indya nyinshi twahindura amazina y'ivyo bintu. Agahimbo gusa. Agahimbo Mbe, gusa. Ibijumbu navyo mwavyita gute? Ngo ni ingorane. Ingorane ubu rero n'amahirwe so. Ubu n'amahirwe. Ubu Ntibibazo. n'amahirwe birumvikana. Bavyita gute ubu? Mw'iki gihe ndiko ndabira nigaruka twerewane. Garuka tubonane. Canke twumvikane. Cyane twumvikane. Nico kimwe nagaruka tubonane. Nosogwa tuzoze turabihamagara kandi we nkawe uri umukurambere ngaha ubu ubona ubihamagaye vyoza kweri. Nyareka ndababwire twaruka mw'iki gihe tugezemo. Rega twebwe Twe turakora twe n'ubu- turarima mubona n'ubu kandi busitani, twe turakora. turakora kabisa. Gusa nyene urabona tuza turambara nk'abasitari Turatura. kubera rega kandi rero shaso ntaguciriyemo ubu rero urumva nigaruka tuvuga soko Twere tuzojane wane. ku isoko uce uhamagara ikijumbu kimwe. Garuka Je tuvugane. nzogihekenye je ugihamagara. Reka ndabacira Nanje Ubisi. Nagize uzoca umbwira. Reka ndabacira Jeje bede nzoba nze ndagihekenye hamwe na soga avuga ati Urompa ibishishwa Sebede mbere. reguruma. Reka ndabacira agace wuzuko. Impamvu bavyise garuka twere wane, urumva mw'ico gihe twavyita iki? Ingorane. Kubera byari umusesekara. Umusesekara. Gusa ubu uzogihamagara kize. Urumva kubera ko twabifashe nabi, twabigirana, umva ni garuka twere wane ntibikiboneka. Kandi na hariya iwacu kwe nasanze ari imizi yonyene. Ntibikiboneka, ntibibaho. Umviriza so. Ubu ni kurya imigisha hoho. Ni We sogo. ingorane. Sogo. N'amagi Wewe twe wuzuko. twikundira nyene. Ingorane. Gusa nyene wewe rega urashaje kandi Aho kandi serivisi ni ikintu cyane. twe dushaka mu bisanzwe tuzojane ku isoko gumaze guhamagara ivyo bijumu nibwo uzohamagara amateke. Urumva ibishishwa tuyahekenye. uzompa ibishishwa. Nibwo uzohamagara ibishishwa Erega tuyekenyere. wuzuko urabizi buzuko. Je nayabanza. Isi ya kera siyo y'ubu. Isi ya kera yaramera. Isi nashatse kuvuga ko yoba yatitutse. Ni ukuvuga itakimera. Yacumvise neza. Eh. Wowe ushatse kuvuga ati isi ya kera yaramera nyene igatagata ibijumbu mugahekenya nk'abahimbiri. Ngo ni ingorane. Oya, gusa nimwe ari abahimbiri gusa kubera urumva vyaba ari vyinshi. Basha bimburira hanze. Je nibaza urumva vyaba ari furira kwe. None sogo ndakubaze, none nka twebwe turiko turaruka ubu uduhanuye ikibasi? Kubwo ivyo twariye ntavyo muzopfa mwarariye nk'ivyo twariye twebwe abatama. N'ubugari bw'amasaka ngo baraburya. Sogo mwe mwubahwe. Twaragenda Buganda abantu ba kera n'amaguru. Twarushe aha mu kirenge tugashirayo ingata. Zari bikaze. Muke. Ingata. Numva nta birato byari biri. Haba ari kugira Ikirato. mwikorere Wagikura. canke isi yaba ari Ntibi. mwikorere. Niyo mpamvu nababwira ati je ndiko ndaranisunze inzara dufise, je nobacira akagani buzu. Reka je nkuruguture wese noshirayo uruti rwava ruyatobora yose. Tegeza sanzwe ubu. numva n'ubwa mbere na mbere. Nisunze ibihe tugezemwo ubu n'ivyo twabaye, burya agahimbo gahimbura inda, ejo hazomera iyindi.